العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Maka apabila engkau dengar akan bang maghrib, maka jawab olehmu akan dia. Kemudian baca olehmu doa Allahumma inni as'aluka inda iqbali laylika wa idbari naharika wa huduri salatika wa aswati du'atika an tu'tiya Muhammadan al-wasilah wal-fadilah wal-syarafa wal-darajata al-aliyata al-rafi'ah wa ba'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtah ya arhamar rahimin. Nah, ini doa setelah kita mendengar dan menjawab adzan, yaitu yang biasa kita membaca doanya bila sudah tuntung adzan lalu bersalawat dalam kitab Marakil Ubudiyah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maka sambung doanya Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ditambah di dalam kitab Imdad Abah Guru Sekumpul Allahumma barik li fi dzurriyyati wa la tadurrahum waffiqna wa iyyahum li ta'atika warzuqni birrahum. Kemudian Al-Habib Abdullah Al-Haddad menambahkan sunat, ditambahkan doa Allahumma inni as'aluka Allahumma, sambungannya imbah doa ajan tadi Rabbighfirli dulu. Nah, Rabbighfirli wali walidayya 5 kali. Rabbighfirli wali walidayya, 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 hanyar imbah 5 kali. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kemudian hanyar doa tadi Allahumma barik li fi dzurriyyati. Nah, kemudian hanyar sunat ujar Habib Abdullah Al-Haddad Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. 3 kali biasanya dibaca itu. Nah, itu doa ajan. Jadi bila mendengar ajan kita jawab, tuntung ajan kita berdoa. Apa isi doa adzan? Doa adzan itu
isinya adalah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi pangkat yang tinggi, yaitu pangkat al-wasilah, pangkat menjadi perantara antara kita dan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, di dalam doa azan itu kita minta agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kawa memberi syafaat kepada seluruh manusia. Maqam yang mahmud, maqam terpuji, yakni syafaatul uzma, memberi syafaat kepada seluruh manusia, yang mana saat di situ kadada yang kawa menolong, kadada yang kawa bepender lawan Allah Ta'ala kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu isi daripada doa adzan. Maka orang yang mendoakan kayak itu, Nabi menyatakan, orang yang mendoakan Nabi untuk menjadi wasilah dan mendapatkan pangkat memberi syafaat, syafaatul uzma, maka orang yang berdoa kayak itu Nabi memberi syafaat kepadanya. Artinya orang yang membaca doa adzan itu dapat syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pendek ya doanya, mudahan hafal ya kah? Isinya itu nanang luar biasa. Kita sama-sama mengetahui sebagaimana yang telah sering disampaikan oleh guru-guru kita, dan insya Allah mudah-mudahan kita memahaminya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nur sidin sebagai makhluk pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya sidin dipilih dan dikehendaki menjadi awal-awal makhluk dan menjadi sebab sekalian apa yang ada. Bukan Allah Ta'ala bergantung kepada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tetap Allah, Tuhan tetap Tuhan, yang kada bergantung dengan apa-apa dan tidak bergantung dengan siapa-siapa. Tetapi haknya Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memilih dan menghendaki bahwa nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menjadi sebab sekalian sesuatu yang bakal ada. Allah menghendaki dan membujuri, itu arti Allah Ta'ala memilih, imbah dikahandaki dibujuri pulang, dikehendaki babnya iradat, dibujuri diluluskan babnya kudrat. Jadi Allah memilih bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni nur sidin itu awal-awal makhluk dan menjadi sebab apapun yang bakal ada, sehingga kemudian Allah yang sebenar-benarnya menjadikan sesuatu itu semata-mata hanya kada lebih, hanya menampilkan kehebatan nur kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kada lain. Allah maulah apa yang ada itu semata-mata hanya karena ingin menampilkan kehebatan nur kekasihnya, menampilkan kemuliaan nur kekasihnya, menampilkan kesempurnaan nur kekasihnya, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diciptakan langit, diciptakan bumi, diciptakan apapun, semua itu karena Allah hendak menampilkan kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tujuan Allah baulah, tujuan Allah menjadikan sesuatu, al-maqsudul a'zam wujudi Rasulillah, wujudu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hasilnya bahwa kita belajar tentang itu, kita mencoba memandang aja lagi, memandang bahwasanya Allah Ta'ala itu baulah sesuatu itu karena hendak menampilkan kekasihnya, hendak menampaikan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita memandang apa yang kita lihat lawan mata, apa yang kita dengar dengan telinga, apa yang kita rasa dengan sebuah rasa, itu semua bahwa Allah menampilkan kekasihnya. Allah menampaikan nur kekasihnya, kada lain. Jadi kita memandang ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, maka sambungannya marhaban ahlan wa sahlan. Memandang aja lagi, memandang hebatnya kekasih Allah, mulianya kekasih Allah, sempurnanya kekasih Allah. Jaka kada Rasulullah mencungul, kada berdapat kita lawan nasi. Jaka Rasulullah kada mencungul, kada berdapat kita lawan banyu. Bahkan jaka Rasulullah kada mencungul, kita kada bakalan ada. Semua itu berkat hadirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua itu berkat kehadirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kah? Paham kah dulu tak? Mudahan paham kita. Nah, itu nang kita mencoba pahami bagaimana agar kita selalu memandang bahwasanya semua ini adalah Allah hendak menampaikan nur kekasihnya, yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita dalam doa adzan itu agama menyuruh, istilahnya Allah Ta'ala menyuruh agar kita minta ati Sayyidana Muhammadanil wasilah, minta lawan Tuhan supaya Nabi itu dapat pangkat wasilah, minta lawan Tuhan supaya Nabi itu dapat syafaatul uzma, kawa memberi syafaatul uzma. Kita minta itu bukan berarti Nabi itu belum dapat. Nabi itu sudah diberi Tuhan. Aku jer Tuhan sudah memberi makam wasilah, makam memberi syafaatul uzma kepada Nabi Muhammad. Cuman kenapa jadi kita disuruh ulang oleh Tuhan? Aku jer Tuhan hendak membawai bubuhan orang-orang yang beriman supaya umat mulia. Tapurancing kemuliaan Nabi Muhammad, kepercikan untung dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disuruh ati Sayyidana Muhammadanil wasilah. Salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tuhan kada perlu salawat kita, Tuhan kada perlu salawat malaikat, Tuhan sorangan gen cukup Nabi itu sudah nang menyalawati.
Karena Allah bertambahnya zaman, bertambahnya masa, Tuhan selalu menjadikan dan menciptakan nur kekasihnya. Bertambah, bertambah, bertambah. Lalu kenapa menyuruh orang-orang beriman agar bersalawat? Bahkan seandainya malaikat kada bersalawat, Tuhan sudah bersalawat. Kenapa Tuhan berbawaan? Supaya tasyrifan wa ta'zima. Karena mengumpatakan kemuliaan, mengumpatakan keuntungan. Maka dibawahi Tuhan bersalawat. Nah ya kah. Jadi itu isi doa adzan. Nah isi doa adzan handa apa aja doanya, tapi pang isinya luar biasa ya kah. Mudahan hafal. Nah ya kalau doa adzan ya. Kan hanyar je tahu guru ilun jer isi doa adzan hanyar juga turun. Iya kah. Itu isinya, isi doa adzan. Apalagi diandak antara adzan lawan qomat doa itu. Hadis Nabi innad du'a bainal adzani wal iqamah la yuraddu. Doa antara adzan lawan qomat itu kada ditolak. Doa antara adzan lawan qomat itu kada ditolak, berarti pasti diterima. Pasti diterima. Kita biasanya bila menyembahyangakan jenazah, kebetulan memang hendak menyembahyangakannya itu pas waktu masuk nih. Jadi imbah adzan sembahyangkan dulu jenazah tadi, hanyar qomat supaya sembahyang jenazah itu dikapit oleh adzan lawan qomat. Ya kah? Karena sembahyang jenazah itu disebut doa. Karena isinya doa bertaan sembahyang jenazah itu. Nah dikapit oleh adzan lawan qomat, di situ menyembahyangakan jenazah. Tuntung nyembahyangakan andak ke higa atau ke belakang ya kan, hanya sembahyangan antar ya lagi mayatnya. Kenapa jadi diantar? Ya ada bisa tulak sorangan. Iya kah? Nah adapun ini ada kalimat nang lain ya kah? Bagus saya juga dihafali. Allahumma inni as'aluka, ya Allah ulun minta lawan pian. Inda iqbali lailika, ketika datangnya malam, wa idbari naharika, dan buliknya siang, artinya berpindah nih. Wa hudhuri salatika, dan masuk dah waktu sembahyang. Wa aswati du'aika, dan tuntung ajan. Antuk tiya Muhammadanil wasilah, bahwa engkau berikan kepada Nabi Muhammad pangkat wasilah, pangkat perantara. Nah ya kah. Jadi kita pahami pangkat wasilah. Ternyata bujur Quran menyuruh ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Hendak beparak lawan Tuhan, cari wasilah. Siapa wasilatul uzma? Huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang loco tuh sama ini, nang loco tuh orangnya hari-hari membaca doa ajan. Bahkan sehari itu 5 minimal. Mun lawan qomat 10 inya membaca doa ajan dan doa qomat. Tapi inya kada memakai, kada maamalkan bewasilah. Kada maharagai lawan Nabi Muhammad ya kah, kada memuliakan lawan Nabi Muhammad. Apa jernya makhluk juga. Nah bujur ya makhluk, tapi lain makhluk nang kaya biasa. Sidin makhluk pilihan, nah ya kah. Kada menghargai, kita langsung aja ke Tuhan. Bapak kamu Muhammad pulang ujar, kada pahamnya arti wasilah. Kada sampai kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kecuali kita melewati perantara kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang jadi kita memuji tak, itu nang jadi kita menghormati tak, itu nang jadi kita bermaulidan saben waktu, saben minggu, saben kalian kita mencoba memuliakan dan mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati Sayyidina Muhammadanil
wasilah. Maulid Liba menyatakan walau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Seandainya tuh kita tiap waktu, tiap saat bermaulidan memuji Nabi, memuji taruh selawat Nabi kada ampih, itu bisa dikatakan wajib. Dan tertulis juga di dalam kitab Diba sendiri, al-kaunu kulluhu isyaratun wa antal maqsud. Seluruh alam semesta, apa yang sudah terjadi, apa yang sudah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu sebuah cerita. Wa antal maqsud, dan engkaulah wahai Rasulullah tujuan cerita itu. Jaka kadada pian, kadada cerita langit, kadada cerita bumi, kadada cerita antara langit dan bumi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuhan tak, itu nang sebenarnya Tuhan tak rahasia yang terungkap, rahasia yang tersingkap, hikmat dari af'alnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuhan hendak melihatkan Nabi Muhammad nang bermain. Nah, mintu aja sudah. An-Nabi dzakal arus, dzakal arus, dzikruhu yuhyin nufus, yuhyin nufus. An-Nabi dzakal arus, pengantennya alam semesta itu Nabi Muhammad. Ya kah? Nabi Muhammad penganten. Zikruhu yuhyin nufus, rancaki memuji, itulah ciri kita menghidupkan cerita yang telah dibikin dan disekenarioi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nang kita tinggali nih gisan anak cucu nih, amun harta ditinggali habis, ya kah? Amunnya ilmu ini ditinggali, insya Allah inya selamat dunia, selamat akhirat. Biar inya beendak, bahasanya tuh di padang orang sasat, tapi ditinggali ilmu bujur ini kada mau sasat inya, kada mau sasat. Biar orang mutiara diandak ke padang tahi, mutiara tetap ya mutiara, ya lah. Ini nang kita didik kesan anak cucu. Masalah sugih itu takdir, takdir. Sugih kada sugih, usaha sudah, ya lah. Bungas kada bungas, sekingke sudah. Nah kayak itu aja sudah. Bahasanya tuh tinggal kita mencoba jangan meninggalkan wasilah. Waqtul buyut min abwabiha. Datangi rumah itu jalan lawang, jangan jalan berumahan. Ngaling ngarannya ya Allah. Nah itu wasilah. Dan Tuhan sudah memberi wasilah itu kita nih tasyrifan wa ta'ziman lagi. Nah kenapa ditambahi Sayyidina? Kalau di kitab itu kan ada tambahan Sayyidina. Cuman telah sepakat dua ulama besar, Imam Ramli dan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, menyatakan sunnat menambahi Sayyidina ketika menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Kita aja lawan orang tua betakun ya kah? Orang tuh misalnya guru atau misalnya orang mulia, kita takuni siapa ngaran pian. Sidin pasti menyambat, aku aja Sidin Usman misalnya. Padahal Sidin guru kada menyambat Sidin lawan pangkat tadi. Nang pintar tuh kita nang betakun nih tambahi guru Usman. Nah kayak itu kalau bahasanya. Ya kalau jadi jar Nabi nih ditakuni sahabat kayak apa Nabi cara kami bersalawat, jar Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi menyambat ngaran Sidin seorang. Nah sahabat cerdas dan pintar pasti menambahi pangkat Nabi. Bahkan kalau bisa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana. Orang yang menambahi pangkat-pangkatnya Nabi Muhammad sebelum menyebut nama Nabi Muhammad dengan niatan ta'ziman membesarkan, maka orang ini diberi hadiah tabuka hijab. Mudahan hati kita tabuka hijab. Nah ya kan. Jadi tambahi aja Sayyidina, jangan takutan. Apalagi guru-guru kita dasar sama itu, ya kah?
Nah sambungannya wal fadilah dan keutamaan, wasyarafa dan kemuliaan. Sahibul fadilah jaryalah. Arti sahibul fadilah itu artinya sidin labih pada nang lain. Dan nang lain kada kawa meninggi pada sidin, sama aja kada kawa apalagi ninggi sidin. Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihim yuzhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Ya kan? Pamablaghul ilmi annahu basyarun. Setinggi-tingginya kita memakai keilmuan, memang Nabi itu manusia. Cuman sidin lain manusia biasa. Wa annahu basyarun, tapi lain manusia biasa. Wa annahu khairul khalqi, ya kah? Kullihim. Tapi Nabi itulah orang yang terpilih, orang yang lebih dilebihkan Tuhan, dipilih Tuhan, melebihi daripada makhluk-makhluk yang lain. Bahkan sidinlah yang menjadi sebab apa yang terjadi. Nah, Burdah tak ya kalau nang biasa kita baca tak. Imam Busiri menyatakan di dalam Burdahnya, Masya Allah, Masya Allah. Wad darajatul aliyatar rafi'ah, dan derajat yang tinggi. Wa ba'ashul maqamal mahmud, dan kirimkanlah kepada Nabi Muhammad maqamal mahmud, atau bisa juga tuh pakai tanwin maqaman mahmudan, ya kah? Yaitu syafaatul uzma alladzi wa'attah, yang telah engkau janjikan. Jadi berataan itu yang memberi syafaat Nabi. Bahkan orang yang sudah dinyatakan neraka, Nabi kawa mau ubah catatan tersebut. Bahkan tak cabur sudah orang itu ke dalam neraka, Nabi kawa mau angkat sendiri. Karena bilanya Nabi berkehendak, itulah kehendak Tuhan. Bila Nabi begawi, itulah gawi Tuhan. Nah, ya kan? Wala saufa yu'tika rabbuka fatardo, sambungannya. Nah, ya arhamar rahimin. Nah, kada gagampangan doa adzan lah. Yang penting kan kita tahu apa tujuan doa itu. Kayak doa adzan kan tujuan minta Nabi dapat pangkat wasilah lawan kawam beri syafaatul uzma. Yang penting anu apa jurak inti doa tuh paham hatan berdoa tuh nah. Doa wudu, ya kala doa salamat. Berarti kan salamat nih doa. Mun tunggal bijin mungkin banyak aja nang ada hafal. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Terkadang arti tunggal bijian tuh karena kita nih orang ulu sungai, ya kalau kada paham bahasa Arab, jadi tahu doa apa nih, doa selamat ya. Nah, yang buka buku doa menghadapi hadangan ya. Doa menghadapi hadangan sekali dibaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Padahal doa menghadapi hidangan, bukan menghadapi hadangan. Hidangan tuh ya makan, doa makan. Ojaran pulang diamalkannya hatan benteng nih ada. Ah, jam mahadang nih bacakannya doa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kebetulannya benteng ini pulang hadangan ini pulang beliung man doa. Nya rupanya paham anu lah hadangan tuh doa makan bujung dimakannya aja nih. Ih bujur juga. Nya kada berguru lah doa menghadapi hadangannya. Orang menghadapi hidangan doa makan. Iya kah doa makan. Nah sama itu. Nah titik. Jadilah kita ini kadada istilah hendak meninggalkan atau kada membuat dalam kehidupan kita ini akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada istilah kita kawa meninggalkan Nabi Muhammad. Bahasa fikih sembahyang kada sah bila tertinggal salawat tuh bahasa fikih. Hidup kita kada berberkat kalau kita kada berwasilah kepada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud kada berberkat, kada dihirani Tuhan? Apa maksud kada dihirani Tuhan? Hidup kada bahagia. Nah, itu ketulahan tak? Orang ketulahan tuh kada mau bahagia. Ya kah? Jadi kayak apa supaya jangan ketulahan? Hargai Nabi Muhammad. Muliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sudah meninggal lawan Nabi Muhammad selamat dan ketulahan hidup. Banyak sudah berisi harta katia pusang aja terus ya kalah. Nah, jadi nang kita cari hidup nih beberkat, arti beberkat bahagia karena kada ketulahan ya kan. Nya bahagia nih lain lawan rame lah. Bahagia lawan rame beda. Kalau rame itu sekedar rame aja belum tentu bahagia. Karena rame itu bahasa Arabnya kan laibun walahun dunia. Tapi kalau bahagia itu akhirat. Al-farah was surur. Asyarhu fis sudur. Ya kah? Alam nasrah laka sadrak. Itu bahagia. Kalau rame sekadar rame aja. Nah, yang anom-anom apalagi yang tuha ya kah? Mencari hidup tuh jangan sekadar rame aja. Baku kumpulan, baka kawanan, bereramian, bah tuntung rame mau ungut pulang. Tuh kan kada bahagia ngarannya. Orang kayak apa supaya bahagia? Rame kada rame tetap bahagia. Nya mahir besimban nah. Mahir bersimban kucing bermainan mati nang tukang simban nih. Ya kalau mau ungut sama kucing. Tuh kucing manglah kucing. Tuha sudah. Ya kalau sadang ya sudah besi simben lawan dunia ini ya kalau lah besi simben lawan dunia ini cari bahagia. Di mana kebahagiaan itu timbul? Menghargai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umur 60 naik odong-odong. Odong-odong nang disebujur odong-odong tuh. Nah, ya. Bingung orang melihat mau mencari rame ya habis sudah masanya ya kalau lah. Bukan rami jangan kita cari bahagia. Nah, cari bahagia, berokok bahagia, kada berokok bahagia. Sugih bahagia, miskin tetap bahagia. Nah, bakawan bahagia, hilangan kawan tetap bahagia. Itu orang bahagia. Al-farah was surur. Kalau sekadar mencari rami sudah ya kalau lah. Habis dah masa kekanakan tuh habis sudah. Kada dilarang bang, Tuhan naik odong-odong kada dilarang pian. Kada ada bang, odong-odong tuh tulisannya ya kalau batas umur sampai 10 tahun kada ada juga. Tuhan boleh naik odong-odong tuh boleh cuman asal loco asal makan lagunya nang balonku ada 5 aja. Pas sampai malah tus balon hijau si dinong penyaringnya der jar. Takipik nang lain. Pepatahan odong-odong pamat kasihan. Nang sakali naik odong-odong tuh 2,5 juta nah pemengganti ya munurang. Kada dilarang bang lah nang Tuhan ini beramian kada tapi cari rami itu nang membawa bahagia itu lah bahagia ini nah. Insyaallah masyaallah. Mudahan kita hidup bahagia lahumul busyra fil hayatid dunia wal akhirah. Itu orang akhirat tak orang akhirat. Nah sama itu jadi kita kada hendak hidup ini ketulahan. Nah kemudian sambungannya setelah itu maka sunat engkau sembahyang 2 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu maghrib dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah qul ya ayyuhal kafirun dan kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang kedua qul huwallahu ahad. Itu sunat sebelum maghrib. Mun hendak menggawi mun kada ya kah biasanya ada juga orang nang sembahyang sunat sebelum maghrib, ada juga nang bah ajan langsung komat, jadi tasarah aja. Maka engkau sembahyang fardu maghrib kemudian daripada menjawab iqamat. Nah qomat dijawab pulang ya kah. Setelah itu maka sembahyang engkau tuntung sembahyang maghrib ba'diyah pulang 2 rakaat dahulu daripada berkata-kata. Artinya imbah kita sembahyang tuh bawirid sembahyang sunat jangan ada bepandir dunia. Nah karena kita hendak fokus seharian sudah di luar rumah kita begawi misalnya maghrib pulang fokus lawan Tuhan bepandiran bawirid seadanya napa nang kita hafal wiritannya kah.
Banyak aja isi kita wiritan, guru-guru sudah melajari. Jangan kada bewirid, jangan kada bewirid. Dan 2 rakaat ini dinamai sunnat muakkadah, muwafaqah, artinya akur nih ulama antara ulama sufi dan fuqaha. Dan engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah qul huwallahu ahad. Jadi qul huwallah inilah ayat andalan sebenarnya, surah andalan. Karena padilatnya dasar ganal juga, selain padilat ganal hafalannya nyaman. Ya qul huwallah. Ya paling gancang tapuntal di lakum tuh lah. Sebelum lakum tuh kan biasanya tapuntal nang intu aja nang dilancari. Jangan sampai kada tetamu lakum. Nya padilatnya ganal aja qul huwallah. Ban intu aja nang hafal di apa? Hendak Yasin 2 ayat aja. Ya kala. Ya nang ditagur oleh cucu kayak ini jar pasti kuliah. Nya hafal cucu 20 tahun cucu ini 4 kali sembahyang enggak kuliah qul huwallah. Kawai menangguh nya sudah bekode ya kalau pasti kuliah qul huwallah kayak ini jar. Sakalinya ya nang Yasin. Kan marajo kayak aja cucu. Padahal dikasih Yasin aja Allahu akbar jasidin. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'dal maghrib raka'ataini qabla an yantiqa ma'a ahadin yaqra'u fil ula bilhamdilillah wa qul ya ayyuhal kafirun wa fil raka'ati tsaniyah bilhamdulillah wa qul huwallahu ahad kharaja min dhunubihi kama takhrujul hayyatu min salkhiha. Nah, artinya barang siapa sembahyang 2 rakaat kemudian daripada sembahyang fardu maghrib dahulu daripada bahwa ia bertutur bepender serta seseorang padahal ia membaca dalam rakaat yang pertama itu alhamdulillah Fatihah dan qul ya ayyuhal kafirun, dan membaca ia pada rakaat yang kedua itu dengan alhamdulillah surah Fatihah dan qul huwallahu ahad, niscaya keluar ia daripada segala dosanya itu seperti keluar ular itu daripada kulit kelumurannya itu. Kelumurannya itu apa ya? Selumur lah. Nah, kayak ular berganti selumur, artinya habis dosa. Qul huwallah nang dibacanya. Sembahyang sunat imbah maghrib. Nah, apalagi ya kalau lah. Jadi maghrib digawe jer imam nih sebelum bertakbir ya kan sawu supu pakum. Sawu supu pakum itu kan artinya jangan tahambur sab. Nah itu bahasa kitanya ta. Jangan tahambur sab. Ratakan sab yang kosong diisi. Nah imbah tontong sembayang bewirid mbah wirid ya kalau lah sembayang sunat ba'diyah, maka orang itu keluar dosa-dosanya di awak nang kaya ular berganti salumur. Ular berganti salumur. Habis dosanya ngerjakan ba'diyah habis dosa. Ya nang sembahyang ba'diyah aja maghribnya kada. Itu luput ngarannya. Allahu akbar. Dan adalah yang meriwayatkan hadis ini Syekh Ahmad Kusasi di dalam kitabnya yang bernama Bustanul Arifin daripada Ibnu Najjar dan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Mudahan kita ditolongi ba'amal lah dan mudahan sempurna iman kita. Ya sempurna iman itu artinya mencintai Allah dan mencintai Nabi melebihi daripada mencintai yang lain. Nah pada lagi ya kalau lah qada sudah betulis, qadar sudah digaris. Apa yang terjadi pasti terjadi. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang terjadi pasti terjadi, yang kada terjadi kada mungkin terjadi. Apa yang terjadi? Yang terjadi itu ya awal-awal makhluk nur Nabi Muhammad, dan dari nur Nabi Muhammad itulah diciptakan segala sesuatu yang terjadi. Dari nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Artinya Masya Allah kana wa lam yasha lam yakun, apa yang terjadi terjadi, yang kada-kada berarti kada ada cerita lain kecuali cerita Allah menambahi akan terus. Setiap waktu dan setiap masa akan nur kekasihnya Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita minta ihdinas siratal mustaqim. Sembahyang hajat kah? Ujung-ujung sembahyang hajat itu kan ada sujud talawas. Tahu sembahyang fardu kah? Ujung-ujung sujud fardu tuh nah dilawasi sedikit. 3 atau kawal 7 ya kah? Nah, ihdinas siratal mustaqim. Di antara hadiah orang yang mengamalkan ihdinas siratal mustaqim, inya melihat kisah nyata antara Allah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan apa? Petunjuk apa? Siratal ladzina an'amta alaihim ay minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada salihin. Itulah jalan-jalan orang bahari. Jalan cinta orang bahari itu jalan cinta. Tariqatuna hadza tariqatul mahabbah la ghair. Jalan cinta. La yu'minu ahadukum. Kada bujur cinta kita kecuali Allah dan Rasulullah lebih kita cintai. Itu jalannya orang bahari. Nah, dari Imam Ghazali, laisa fil imkan abda'u mimma kan. Tidak ada yang lebih indah daripada apa yang sudah terjadi. Artinya yang sudah terjadi inilah yang paling indah sudah. Kenapa? Karena itulah yang dikehendaki dan dibujuri Tuhan untuk menampilkan kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berarti tugas kita memandang, menonton, jangan bakajal kajal. Penganten sudah bersanding, kita jangan umpat bakajal-kajal di situ bersanding. Ya kalau nang dikehendaki orang di atas panggung tuh penganten aja. Nah, kita jangan bakajal-kajal berselfie di situ. Ya kalau cukup pengantennya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nikmati hidangan, nikmati permainan, dan nikmatilah pemandangan apa yang ada di lapangan pengantenannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di tenda pengantenannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kah? Jadi kita kada usah hendak malabihi pada Nabi, jangankan malabihi menyamai aja ada kawa. Jadi yang kita mencoba menghargai Nabi. Kita memuji Nabi ini, kita menyatakan kami Nabi kada kawa malabihi pian, jangankan malabihi menyamai kada kawa. Jadi kita nih memuji memuliakan lawan Nabi. Ini ada juga karas kajong musia nih ya kah, kada mau inya menghargai orang tuh kada mau. Anak inya aja nang cungol, bahkan dalas sakit dalas garingnya asal karas ampuninya. Nah, ya kalau lah itu ngarannya karas kajung. Ujar bahasa logat pagatan kan di pantai itu malewar. Ya nah, itu logat orang pantai itu ya kah. Nah, entarlah orang pantai lah. Liwar. Kenapa jadi liwar? Pangarasan. Nabi ini nang ditimbulkan, Nabi nang kisahkan, Nabi nang diceritakan. Tombolnya pencet, hidupi TV, tonton kisahnya. Nah, sama itu. Ya kah. Orang Banjar betanding ya kah, belawasan benyelam lawan orang Cina 4, Jepang 4, Amerika 4. Jadi Cina berdahulu kawa benyelam 5 menit di banyu. Wah, di banyu mana benyelam ditimpukan situ kira lombanya. Ya kah. Jepang pulang benyelam 15 menit, Amerika 20 menit. Kan Amerika ini terkenal ya, kalau luar dalam kenalnya nih. Ada orang Banjar nih udah hendak kalah, setengah jam. Ada sing timbulan, ada sing timbulan lagi dihadangi orang. Kayaknya ada setengah jam ada. Berapa? 5 jam, tapi pang timbul mati. Sekali timbul bangkak orangnya. Sekalinya bertulisan di dalam selawarnya ada tulisan bepasan. Onda dalas mati asal manang jaran. Itu pengarasan ngarannya dalas mati asal manang. Mati manang lah, orang mati itu mana mau manang mutu qabla anta mutu mati ada mau manang orang mati itu ada mau manang. Orang bahari lewat di muka rumah betakun rupanya nang lewat nih pamandian, oh guru adakah nang mati jar, jadi jar nang lewat ini nipang lagi baca carian jar, baca carian keliling kampung kan orang bahari kan ada kayak wah ini pang ya kah
bilanya kematian langsung ke rumah aja tuh miss call ma WA ya kalau lah bari makuliling kampung ada orang kematian di kia orang di jalan tujuan ya kah banyak tetamu pulang sampuk lawan orang nang di muka rumah tadi kayak apa guru adakah nang mati itu sakanya kadede di situ nang mati itu kadedehan bahasa orang bahari orang mati itu kadede maksudnya kadede berisi cerita nah tatawaan turang bahagia padahal kipas puron aja bahari tikas puron kadada nang mas pion kadada nang apalagi kipas wah ini ya kalau lah Toshiba tuh kipas lah TV lah mas pion mas napi nah ya kalau Masya Allah, Masya Allah. Mudahan ya kalaulah kita mengakui kehebatannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Napa pang lagi yang kita cari berbuat baik tetap kita berbuat baik. Yang penting ketika kita berbuat baik lawan orang ingatkan bahwasanya cukup tugas kita hanya berbuat baik. Masalah orang membalas kadang membalas tak sarah. Karena kita sudah menyatakan di dalam diri kita mencoba menjalankan tugas untuk berbuat baik. Masalah orang membalas kada membalas memang manusia kayak itu wataknya ada nang membalas ada nang kada imbah diberi kebaikan kada tahu-tahu lagi imbahnya banyak aja ya kah imbah kita tolongi kada tahu-tahu lagi imbahnya banyak aja cuman kita ikas menolongi ikas itu aja minta kada mun Tuhan memberi alhamdulillah mun Tuhan belum memberi palingan jalan lain nah kayak itu jalan lain. Nah, karena sambungannya dan kemudian daripada sembahyang 2 rakaat, wallahu a'lam bissawab. Mudahan kita paham lawan ilmu, mudah-mudahan kita paham lawan wasilah, mudah-mudahan kita paham arti iman itu cinta dan mudah-mudahan kita dijalankan sebagaimana guru-guru kita dijalankan melewati salawat kepada Nabi Muhammad hingga Nabi Muhammad lah yang membimbing kita agar sampai jalan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat afdal.